안고 있죠. អង្គជំរះបកកម្មតកចំណាយការនីតិវិធីសំណាកាឲ្យនៅរុស្សីនេះមុននឹងបន្តស្ដាប់ប្រតិកម្មសាស្ត្រីឡៃមានអង្គជំរះមានបំណងចង់ស្ដាប់នៅមតិយោបល់របស់សហមេធាវីការពារក្តីទាំងពីរក្រុមពាក់ព័ន្ធនឹងឯកសារដែលមានដាក់ដែលបានដាក់បង្ហាញដោយសហប្រញ្ញាអន្តរជាតិពីក្នុងក្រុមរឿងសូន្យ3ដែលតាក់ទងទៅនឹងកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយសាក់សីជំនួន2ដែលមានរេ E 316ចុច3ចុច1នឹង E 316/31ចុច3ចុច2ហើយដោយសារតែថាមិនមានមុខតំណាងដើមរងរដ្ឋនេះបានជូនមកជូនតំណឹងមកអង្គជំរះរួចហើយថាខ្លួនមិនជំទាស់ចំពោះការប្រើប្រាស់ឯកសារទាំងពីរនេះទេហើយស្នើសុំឲ្យអង្គជំរះទទួលយកកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយទាំងពីរនេះជាឯកសារភស្តុតាង Monsieur le Président, mon frère me cède la parole pour que simplement indiquer que s'agissant de déclarations en période de témoin, il y a évidemment une difficulté de la part de la défense de la défense. No objection, Mr. President. Le Président, je n'ai pas de défense de la défense. បីចុចពីរនិងឯកសារ E 316/31ចុច3ចុច1និង E 316/31ចុច2ហើយដោយសារតែថាមិនមានមុខតំណាងដើមរងរដ្ឋលេខាធិការនៅក្នុងត្រង់រឿងសូន្យ3ឯអង្គជំរះសម្រាប់ទទួលយកឯកសារ E 316/31ចុច3ចុច2និង E 316/9/31ជាឯកសារភស្តុតាងនៅក្នុងត្រង់រឿងសូន្យ3/31ដោយតាមកម្រិតពីផ្ដើមរបស់អង្គជំរះនៅក្នុងករណីបន្ទាន់នឹងជាករណីពិសេសដោយសារឯកសារទាំងនេះពាក់ព័ន្ធនឹងការលទ្ធភាពក្នុងការតាំងសំណួរដេញដោលសាក្សីទាំងនេះដែលនៅត្រូវមកផ្ដល់លេខាធ
Thank you, Mr. President. Good afternoon again, Mr. Witness. Before the lunch break, I was discussing with you your work at Khmau prison and other prisons. Do you recall who in 1975 or 76 was in charge of those prisons? Nơi trong năm 76 Have you ever heard of someone called Nat, also known as Sen? Nat,
Did Prey Sar, the rice fields of Prey Sar, also belong to, in your words, the S21 network? You also speak about in your statement, they had us dig canals at Chang'ek. I believe also in your testimony before the chamber, And did you work at Chang'ek together with other projects, particularly Division 703 Garden? Was Division 703 in charge of the rice fields of ជើងឯកគឺខ្ញុំអត់បានដឹងប្រកាសទេតែដឹងថាពេលខ្ញុំសម្រាប់ពីហោបាយរួចគេនាំអ្នកដែលនៅក្នុងសាលាបច្ចេកទេសហ្នឹងទៅជីកបន្លាយនៅបឹងជើងឯកហ្នឹងត្រង់អ្នកគ្រប់គ្រងបឹងជើងឯកអ្នកណាក៏ខ្ញុំអត់បានដឹងដែរ No problem, Mr. Witness. Let me move on to your work at S21, the actual building that we now know as the Dunsling Museum. Before you
Duick is being confronted with He says, so I would like to raise my observations and my suspicions regarding certain points in his testimony. I did not want any militia districts to be part of my staff. I only want youths who did not actually involve In any unit or group yet to be part of my staff. That you talked about Duick is having doubts in relation to you being an interrogator or you, for instance, calling him, asking instructions. Thank you, Mr. President. The transcript of the following day, Duick, the accused, states just before 12:11:06. So, in summary, yes, there was an interrogation cadre of S21 with the name LACH Mean as a result of my research on this 23-page document. Thank you, Mr. Prosecution, for adding that. Your work as a guard. Did I understand correctly that when you were still a guard, within the perameter of the building, is that correct? Yes, that's correct.
គេមិនអោយយើងចេញក្រៅរបងផងលួចដល់គេអោយយើងនៅតែក្នុងរបងអត់អោយចេញទៅណាហូបបាយក៏ក្នុងរបងក្នុងបរិវេណទួលស្លាយនេះDid you have, when you were still a guard, within the parameters, did you have contact with the guards who were guarding the outside parameters? តបគឺខ្ញុំមិនដែលបានតាក់ទងមិនបានស្គាល់អ្នកយាមក្រៅរបងគាត់តែនៅក្នុងបរិវេណជាមួយគ្នាស្របតែក្រុមខុសគ្នាក៏អត់បានស្គាល់ដែរស្គាល់តែក្រុមជាមួយគ្នាក្រុមផ្សេងទៀតក៏អត់ស្គាល់អត់ស្គាល់ឈ្មោះអត់ស្គាល់មានស្គាល់តែមុខឃើញតែមុខគ្នាតែមិនដឹងគេឈ្មោះអីហើយនៅណាក៏មិនដឹងណាដឹងថាក្រុមគេផ្សេងមិនស្គាល់តែគេក្រុមគេផ្សេងទេហើយខ្ញុំស្គាល់ទាំងក្នុងក្រុមគ្នាឯងមានប្រមាណអ្នកស្គាល់ប៉ុណ្ណឹង Was that because of a special rule inside the prison? ដោយសារតែវាមានបទបញ្ជានៅខាងក្នុងគុកទួលស្លែងឬដែលកំណត់ថាអ្នកយាមនៅខាងក្នុងបរិវេណនោះមិនឲ្យតាក់ទងជាមួយអ្នកយាមនៅខាងក្រៅបរិវេណគុកទួលស្លែងទេដោយសារតែបញ្ហានេះឬណាដោយសារតែបញ្ហាហាគេមិនឲ្យយើងចេញផងបានអីតាក់ទងមើលមិនដែលចេញទៅក្រៅផងបានអីតាក់ទងជាមួយអ្នកផ្សេងហើយនៅតែក្នុងខាងក្នុងនៅតែខាងក្នុងចេញពីធ្វើការទៅដល់កន្លែងសម្រាប់ឬសម្រាប់ចេញពីសម្រាប់មកធ្វើការប៉ុណ្ណឹងការងារគឺទៀងទាត់ពេលវេលាអត់ឲ្យយើងដើរលេងឬដើរទៅណាទៅណីកសាននេះនោះអត់គឺចេញពីធ្វើការសម្រាប់រួចដល់ម៉ោងចូលមកធ្វើការវិញអាចមានបានដើរតាឆ្វេងឆ្វាយ Thank you Mr. Witness សូមអរគុណ I would like to follow up something you said ខ្ញុំសូមសួរបន្តនៅចម្លើយរបស់លោកដែលបានឆ្លើយនៅក្នុងប្រភេទចម្លើយគឺឯកសារ A3-7641 English And that is that's the topic about where the interrogation places were. ចំណុចនេះគឺនិយាយអំពីទីតាំងសួរចម្លើយ The interrogation លោកបានឆ្លើយថាទីកន្លែងសួរចម្លើយគឺនៅខាងក្រៅរបងគុកតាមផ្លូវទៅផ្ទះតាដូច There were different sites there were interrogation sites in the houses មានកន្លែងសួរចម្លើយនៅក្នុងផ្ទះនៅក្នុងផ្ទះមួយនៅពីក្រុមមុខគុកតែម្ដងតើខ្ញុំយល់នេះត្រឹមត្រូវទេតាមការចងចាំរបស់លោកគឺទីកន្លែងទាំងអស់ដែលគេសួរចម្លើយអ្នកតោងនោះគឺគេសួរនៅខាងក្រៅ of tool slang outside the premises where the prisoners were detained អញ្ចឹងមែនទេគឺនៅខាងក្រៅបរិវេណគុកទួលស្លែងខាងក្រៅអាគារដែលគេឃុំឃាំងអ្នកទោសមកគឺសួរចម្លើយនៅខាងក្រៅគុកហើយគុកនឹងវាមានខណ្ឌវាមួយគុកហុំព័ទ្ធរបងលួសក្នុងអាគារអាមួយទៀតខណ្ឌរបស់ស21មានយាមមានរនាំងប៉ាងអាស័យខាងក្រៅរបងគុកមានមួយជាន់ទៀតអាហ្នឹងគឺក្នុងបរិវេណស21ដែរមួយរបងលួសការពារអ្នកទោសនៅក្នុងអាគារមួយទៀតខណ្ឌរាងការពារស21នៅខាងក្រៅពីអាគារហ្នឹងប្រហែលជា50ម៉ែត្រហ្នឹងមានគេបាំងជាសង្កសីតាមថ្នល់ចេញចូល
nâng mùi xe nâng hai nông lo bong sáng xây đi chìa nông tạ lập về xong phải mùi nâng cứ ách đá ba nông nâng chập phố hà nẹ xua chấm lái cứ nơi càng trai lập bong cứ nơi bị mục kia nẹ tô nâng đó cứ nơi bị kháng mục kia nâng Have you ever seen or did you ever participate in interrogations inside the buildings that prisoners were kept or in the courtyard in front of the buildings where prisoners were kept? Mục ở kia là cái khung nẹt tố, lục thọp cho rung xuống chậm lại, lục khẳng khăn nông năng thế. Chạm bùa nè, nơi khẳng khăn nông là bong, khăn nông là kia, khăn nông là bong, nó cứ ạt miền kê xua chậm lại, nơi khăn nông nó cứ ạt miền. Còn là, và cái cạt chung mùa nẹt tố ấy, cái miền cạt này nó cứ xua, cái bà quạt ấy, cái miền. Nè, cái cạt chỉ cạt chung mùa nẹt tố, tại chạm bùa ca xua chậm lại ở đó. Cả khá bọt chia rưu xua chấm lại vừa ta rôn là cam nâng phơ ấy nơi nóng kia nó cứ ạp miền đại bà khơi cái xua nóng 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 tỷ tạng nó cứ ạp miền xua chấm lại nha. So just to make sure I understand it well, as far as you know, there were never any interrogations in the buildings where the cells of the prisoners were, correct? Nè diêm rư ai nè chết khá nâng khơi nhì. Cả xua chùm lòi bao kê thì xua đó sẽ ngặt. Cái lẹ cả sẵn khán hà rừng cả xua chùm lòi. Và hai kê mình ai nè diêm cả phía nè tô nâng lư rư đăng. Khi chùm lòi nè tô thì kê mình xua ai dương đăng. Mà kê ta xua nó tốt sẵn ngặt. Nói kê chanh mà xua hàng kra quả đá bền. Following up on this, would it be fair to say that the houses in which the interrogations took place were always at least 50 meters away from the inside perimeter? Miền tiệt nhà xua chấm lại nơi tam nào ta lưu tiệt thật đục. And you didn't answer that specifically yet. Lộc mình toàn lại tôi đừng sụp lộc em ở trong là lại thế. Or is it correct that there were also no prisoners? Interviewed or mistreated or tortured in the courtyard where all the prisoners Looked down on. No, correct? Nói kia vô ta xua chẳng ai càng cài là bóng, bà đọc viên. Mình xua càng khăn nông, bà đọc viên, cục đi. Thank you, Mr. Witness. Xong ở con lục xã xây. Mr. President, I would like to show Khmer version of document E3/8686. It's a document of a few pages. It's
circular. For the record, ខ្ញុំតាំងសំណួរតាមក្រោយ Mr. Witness, I don't expect you to read the whole document. I just have a few very specific questions. This is Office S21 circular. For people working in S21, let me ask you to first look at the very first page, number 3. It says as follows, while on guard duty, it is absolutely prohibited that for a person who is not on duty to intrude, to open the doors, or to look at the prisoner. Are you seeing that sentence, Mr. Witness? And if yes, is that something you recall as one of the directives to guards? ចំណុចទី3នេះគឺត្រឹមត្រូវប៉ិតប្រកាសថាពេលយាមមុនឡើងទៅយាមគឺគេណែនាំគេហាមដាច់ខាតមិនឲ្យយើងបើពួកមើលអ្នកទោសផ្សេងក្រៅពីបន្ទប់យើងយាមហើយឲ្យយើងយាមដើរទៅដើរមកមិនឲ្យអង្គុយមកកន្លែងជាដាច់ខាតហើយមិនឲ្យសួរនាំពីអ្នកទោសឬសួរអ្វីដល់អ្នកទោសគឺដាច់ខាតមិនឲ្យយើងសួរមិនឲ្យយើងចង់ដឹងពី Okay, thank you, Mr. Witness. Now, I would like to ask you to look at point 5, same page, where it says, and I will read for you, do not threaten or beat the prisoners ចំពោះខ្មាំងដែលជាប់នៅកន្លែងយើងមិនអនុញ្ញាតឲ្យសម្លុតឬវាយជាដាច់ខាតលោកចាំចំណុចនេះទេ Um,
Now to the next page, at least in English. The Khmer page is now 00002637 to rule 12. Rule 12 is saying the following, and I quote, "As for the pants and shirts of the enemies, they must wear all of them. They must not at all be allowed to undress themselves. If they take off their clothes without permission, their clothes must be confiscated so that they can't wear them anymore." End of quote. Do you recall this guideline? ប្រការនេះគឺនៅចាំពេលអ្នកទោសដែលមកមានខោមានអាវគឺមិនឲ្យស្រាតមិនឲ្យដោះទេហើយគេហាមដាច់ខាតបើឃើញដោះគឺយកចេញមិនឲ្យដោះខ្លាចលោអ្នកទោសនឹងចងកឬក៏ធ្វើអ្វីមួយហើយគេបើឃើញតែភាគច្រើនគឺអ្នកទោសមកកន្លែងនេះគឺអត់មានអាវសបូរសិតតែអ្នកអត់អាវមកមកនិយាយរួម Just to be sure that I understand, because the rule seems to say something different. At least in my English translation, it says, "As for the pants and shirts of the enemies, they must wear all of them. They must not at all be allowed to undress themselves." So the rule seems to imply that prisoners have to wear their pants and shirts. Net tốn cái trâu tài liệt khâu cái ao. ជាតាមចំណុចនេះគឺខ្ញុំការលេងនិយាយនេះគឺមិនបាននិយាយចឹងទេដកស្រង់នេះខុសចំណុចដែលខ្ញុំថេកនិយាយការដែលខ្ញុំនិយាយគឺអ្នកទោសចូលដល់កន្លែងហ្នឹងគឺគេដោះខោអាវតាំងពីក្រៅមកបាត់ហើយគឺការសរសេរដកស្រង់នេះគឺអត់តាមត្រឹមត្រូវតាមការដែលខ្ញុំឆ្លើយពីមុនមក ອາກາດລູກຍັງຊ້າບີມົນມໍຈະລໍາພ້ານໄດ້ມັນທີ່ດອດສ້າງມັນຕັດຕຶງມັນດັນແຕ່ຈະປູກາໄດ້ຍົ້ມເຄີຍຈັກສະດາຍໃນក្នុងອາກີ 1 it's not terribly important, Mr. Witness. In chapter 3, the same page, paragraph 3, rule 3, it says something that I believe you just confirmed before. Those who have duties on the inside are absolutely not permitted to walk out to the outside. They must be vigilant against the enemies conflicting one another or having varying reactions. Is that a rule that you recollect as well? Nǐ jiē bù kā muī dài lòu tēp chāi lùk mún nèi lòu chāng chām nín kīng chāng mēn tē. Bà nè bật gọt mè nà yu hā kā pī mān ai khmāng tẹt tōng khní á. อันนี้ที่ในบอกว่าคือมันเอาจึงได้เจ้ากับไรคลายมันเตะโต๊ะนี่หรือมันยืดเนี่ยมันให้เอาจึงได้มือได้ยืมกาเปียจวบมันเอาจึงได้เจ้ากับไรจำเตร
Now let me turn to the very last page of that document. You can see a few numbers of various units there. First chapter says guarding unit. Inside guards, 127 persons. Is that something that is in your recollection correct? And at one point, during its functioning, there were about 127 guards inside. Mean that Yem Kakonong Dalton Muroy Mapapina Chapuna Yem Nagnong Kokman Kukyam Mandang Chenuan Chabahlo, but Pacati High Common Dangta, Paman Krom Kokyam Abandang Nai, who are G. Kang Yeniku Mandan out Dante, who are Dangta Krom Night Chicken Mean Matia. Mình bay cầm và mà cầm chuẩn thì mua mà cầm chuẩn thì pí mà cầm chuẩn thì bay hái lạc bầu nĩa mà pê mà nẹt nong mà cầm nó diêm rất mà vẹt cả đà tới ngày vẹt cả đà tới nâng miền chạy chỉ pí pua trong nong mà cầm nong mà kia hay à kia bia miền chấm luôn bây giờ kia là hai miền và mà nông mà kia vì miền bay cầm chẳng tới vì miền bầm buồn cầm chẳng vì chìm nuối vì vì tràn đáy đấy cầm miền cầm cầm miền đào đạp nhẹ chia cầm cầm miền bờ bay nhẹ chẳng chẳng vì khi mà mình bán đang chìm nuối cho bán Did you know that within the guarding unit, there are also 14 persons, medical staff? ແລະສະກອລຍັງສະກອລແລະຕອບສະກອລຈັບຫຍັງគេຕາມັນແນ່ຄືເປັດໃນແນ່ຕາມັນແນ່ຄືຈະໄປຈັບປົນໄດ້ມີມັນຈັບຖ້າໃນຍັງແມ່ນໃນແນ່ສູ່ຈໍາລອຍດີດັ່ງມີຊື່ຫນ້າໃນຕາຍັງອັດສະກອລຈັບມັນດັ່ງຈໍານວນເປັດປະມານໂອອາດບານດັ່ງນັ້ນ And that's on that same page, there's also no mentioning of guards inside the special rooms, 42 persons. ពូក្រុមពិសេសយាមពិសេសក៏ខ្ញុំអត់បានដឹងថាយាមនៅកន្លែងណាពិសេសកន្លែងណាគឺខ្ញុំអត់ដឹងថាអាគារដែលនៅពីខាងច្រាំដៃពីខាងត្បូងហ្នឹងគឺជឿតែដាក់អ្នកទូពិសេសអំឡោះហើយគេឲ្យអ្នកក្រុមពិសេសនឹងយាមទៅខ្ញុំមិនសូវយល់ដែរ Council, can you just remind us look what you're referencing some, that document? The same document, where it says messenger unit, guards inside the special rooms, 42 persons. Last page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 . Last I will finish this subject.
Mr. President, by showing another document. Lục thiên khi nhóm sống cả nhà bằng hai ai cả sao mùi xanh tiết. Đó là xã xấy, bà xanh chị ông chừng đưa anh nhá, cứ ai cả sao ở bấy lơ bằng bấy bốn. It's only one page that I want to show. Miền tại mùi thông bố thế, khi nhóm bằng hai tàu xã xấy. Command year N00, sorry, it's E3/844. Cứ ở bấy lơ bằng bấy bốn, khmai xôn, xôn, xôn. 218, English 00342738, and French 00716260. I'd like to show the name of one of the guards to the witness and see if you recognize the name. Mr. Witness, I have highlighted the name for you. Would you like to see it? Do you recognize that name, Mr. Witness? Could we know which name you've highlighted? Number 15. ខ្ញុំសពេចចពលដែរມັນបានច្បាស់ព្រោះខ្ញុំវាភ្លេចដែរវាច្រើនឆ្នាំហើយពីមុនមកអាចបាទពីឆ្នាំ2006បើប្រហែលជានៅនឹកឃើញតែឥឡូវបើភ្លេចអស់ហើយដែរបើឈ្មោះអឿននេះគឺខ្ញុំចាំច្បាស់ឈ្មោះអឿននេះគឺខ្វាន់ថាធ្លាប់នៅក្រុមជាមួយគ្នាអាចស្គាល់ចាំច្បាស់ It's no problem, Mr. Witness. There were quite a few guards, and So let me move on. And I'll move on now to the ways interrogations took place at S21. You talked about beating, you talked about plastic, and you talked about torture. Forms of torture or maltreatment that can be seen on those forms of paintings. ការប្រព្រឹត្តមិនល្អដូចនេះដែលមាននៅលើរូបថតនេះដែរឬទេ Picture number 37 has an ERN 001.
Have you ever used yourself such methods? Rup lok ptoal na ta lok ta thloap pra vithi sah ni dai ri te portrait at these paintings doich ta mien ku nau knong pteang kumnu chompu mok lok ni nau pe dai lok suo chamlai neak toh no lok thloap ban pra vithi sah ni dai ri te Som krop lop thien doy sa samnu dae metavi ka pie kdai su mo sak sai chong kraoy ni chea samnu dae mien charak lakna dak saka mantuk lue khluon aing duchnae khim som ananyat piphea sa chmuoy sak sai ba ចម្ពោះសំណួរដែលគាត់សួរមកចម្ពោះការធ្វើទរណកម្មបែបនេះកន្លងមកគឺការធ្វើទរណកម្មបែបនេះខ្ញុំមិនដែលឃើញហើយក៏មិនដែលជួបប្រទះហើយក៏មិនដែលធ្វើដែរមិនដែលឃើញហើយក៏មិនដែលធ្វើដែរ Paintings by a prisoner Van Nat. Kiban Mahan, ដែលប្រហែលជាត្រូវបានគេប្រើដើម្បីធ្វើទរណកម្មដាក់ឲ្យធ្វើឲ្យអ្នកទោសលងទឹកតែលោកធ្លាប់ឃើញអាងទឹកហ្នឹងគេប្រើដើម្បីធ្វើឲ្យអ្នកទោសឆ្លក់ទឹកដែរឬទេហើយចំពោះអាងទឹកតែធ្វើឲ្យអ្នកទោសឆ្លក់ទឹកហ្នឹងគឺខ្ញុំក៏មិនដែលបានឃើញដែរ มันดังในกลายนาอ้างตึกที่เธอในนานี่คือที่ตั้งในกลายนาคือខ្ញុំមិនដែលបានឃើញទេមកកន្លែងសួរចម្លើយតាមផ្លូវដែលខ្ញុំធ្លាប់ដើរគឺមិនដែលមានឃើញអ้างទឹកអញ្ចឹងឬគេធ្វើប្រកបនៅកន្លែងណាគឺខ្ញុំមិនបានដឹងដែរពួករូបខ្ញុំចោះគឺអត់ដែលបានឃើញ I believe every cadre ever working in S21 has said the same thing. ខ្ញុំគិតថាកម្មវិធីបានធ្វើការនៅមន្ទីរស-21ទាំងអស់និយាយដោយលោកដែររូបទាំងពីរនេះវាគ្រាន់តែជាការសម័យរបស់លោកវណ្ណាតែប៉ុណ្ណោះទេឬក៏យ៉ាងណា ខ្ញុំជំទាស់នេះជាការឆ្លៃស្មាតស្មានទេហើយសើឲ្យសាក់សៃនោះថាធ្វើការសន្តានហើយលោកពីនេះទៅទៀតលោកមេធាវីកូពេនេះគាត់ទៅសួរឆ្នាំឆ្លៃខ្លួនឯងតាក់តងទៅនឹងមធានបានតមន្ទីរ21នេះអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជំទាស់នឹងការសួរដូចនេះមេធាវីកូពេបែរឥឡូវខ្ញុំនឹងព្យាយាមសួរបែបផ្សេងវិញម្ដង Mr. Witness, have you any information or any knowledge as to Van Nat while he was detained? Đang đại rư tế tha ta Van Nat the things painted on the paintings. មើលឬក៏ឃើញនៃផ្ទាំងរូបភាពយ៉ាងដូចនេះនៅពេលដែលគេធ្វើទរណកម្មអ្នកទោសចៅក្រម Fence
Look, he supposed to know about not his scene? Ta ca xua đặc biệt là lục xua ní mà mình chỉ ca nón ao xả xây thôi ca son than thế rứ quạt mình bị cụ bê cái thang quạt trên này yếm chẳng quạt anh mới khơi I know in the judgment you believed nơi khả năng xả cầm Chakram ban lực lang thang tiếng cầm nút thằng pi tiếng ní cứ chia tiếng cầm nút để cua chia chạ ban chẳng hay ban khi nhom pel khi nhom la ní thôi ai lục sẽ chakram mình sờ bài chân chakram lại top à hạt ấy có lâu có xua từ này dạ xây này từ một lúc mà nẹt thằng ta quạt miền đăng thạc kê ban khơi này được ở tê Mr. Witness, let me. Photo of something that would like to show you. I suppose for all parties, there is an English translation. ពួកអ្នកសួរចម្លើយតែចំណាយកងការពារគឺខ្ញុំអត់ដែលដឹងទេដឹងគេបិទទាំងអស់គ្នាតែកន្លែងហោបាយកន្លែងរោងបាយរបស់កងសួរចម្លើយគឺមានគេបិទនៃសន្តិបាល Have a look please Mr. Witness at regulation 8 In the translation it says, don't make pretexts about Kampuchea Krom in order to hide your joy of trade. Kampuchea Krom. Are you sure you ever saw such regulation in S21? Let me now move on with the Your work as interrogator.
Bây giờ khi nhóm chôn mòn dịp bị càng nghe lúc chia nẹ xua chùm lại với mặt đón. Mr. Witness, you spoke about instructions coming from doing Lok ban na yem pi sik dai na nom dai chanh mok pi doich hai lok ban na yem pi vya sakarin sout see Son Sen himself coming to S21 ta lok lop ban khoeng Son Sen na toal kon mok monti 21 dambei pdal sik dai na nom rư ko mok bang rien ai dai rư te ធ្លាប់ ឃើញ ការ សន សើន គាត់ ធ្លាប់ មក បរៀន យោបាយ នៅ កន្លែង សាលា យោបាយ នៅ ក្នុង ស 21 នេះ គឺ គាត់ ធ្លាប់ មក ជា ញឹក ញាប់ ដែរ មក តាម ខ្ញុំ ចាំ ប្រហែល ជា 4 ទៅ 5 ដង ហើយ គាត់ មក បរៀន នៅ កន្លែង ស 21 តា សន សើន In your WRI E3 special 6-4-1. In the middle of the day, there is a មួយ ខែ ឬ ក៏ មួយ ដង រាល់ 2 ខែ 2 ខែ ម្ដង ណា ត្រឹម ត្រូវ ឬ ចម្លើយ នេះ គឺ តា សន សែន គឺ ប្រហែល ជា 1 ខែ គាត់ មក បរៀន ម្ដង អញ្ចឹង ទៅ 2 ខែ គាត់ មក បរៀន ម្ដង បើ គិត ជា ខ្ញុំ នៅ សួរ ចម្លើយ ប្រហែល 1 ឆ្នាំ ជាង គាត់ មក ប្រហែល ជា 4 ដង 3 ដង ទៅ 4 ដង ពី មុន មក គាត់ មក កាល ពី ខ្ញុំ មិន តាន់ កង សួរ ចម្លើយ ក៏ គាត់ មក បរៀន ក៏ ខ្ញុំ អត់ ដឹង ដែរ តែ ក្រោយ ពី ខ្ញុំ ចូល កង សួរ ចម្លើយ ហើយ គាត់ មក បរៀន តែ ជា 3 ទៅ 4 ដង ប៉ុណ្ណឹង ហើយ ក្នុង 1 ខែ ឬ 2 ខែ គាត់ មក បរៀន ម្ដង So just to be sure, Mr. Witness, you are certain that during the time that you were interrogated, mostly in 1978, you saw Son Sen at least 4 times? You saw Son Sen at least 4 times? You saw Son Sen I heard the witness say 3 to 4 times, and I heard the question characterized as at least 4 times. I apologize, I misheard. ឬក៏4 ដងសូមលោកជួយបញ្ជាក់បន្តិចមើលបាទគឺអញ្ចឹងហ្នឹងគឺប្រហែលជា3ទៅ4ដងក្នុងរយៈខ្ញុំនៅកងសួរចម្លើយ And did you just see him or did he also instruct you and the other cadres តើលោកគ្រាន់តែបានឃើញគាត់ទេឬក៏គាត់បានផ្ដល់សេចក្តីណែនាំដល់លោកហើយនឹងទៅដល់កម្មអភិបាលផ្សេងទៀតដែរគឺខ្ញុំបានចូលស្ដាប់វាក្នុងសាលានយោបាយតែគាត់មករៀននេះគឺខ្ញុំបានចូលរួមស្ដាប់នៅនយោបាយរបស់គាត់ And do you recall anything as to what he said during those sessions?
មេធាវីលោកមិនចាំអំពីអ្វីដែលគាត់បាននិយាយក្នុងវគ្គរៀនសូត្រនឹងដែរឬទេណាចំពោះគាត់និយាយក្នុងវគ្គរៀនសូត្រនេះគឺខ្ញុំមិនបានចាំច្បាស់ទេតែដឹងថាគាត់ណែនាំតែពីជនក្បត់ជាតិយើងត្រូវតែកំទេចចោលចាំច្បាស់តែប៉ុណ្ណឹងI will get to that. Let me ask you whether he also said whether he also talked about មកខ្ញុំនឹងទៅឡំមកនិយាយតើគាត់មានបាននិយាយ written down Mr. President I'm now going to refer to របៀបទៅសេចម្លើយសារភាពដែរឬទេលោកប្រធានខ្ញុំនឹងសូមដាក់នឹងយោងទៅនឹងឯកសារ3/47/0024/55/0054/8892ជាភាសាបារាំងគឺ0082/30 message fromគាត់និយាយដូចតទៅនេះ Sonsen to Duik I don't think you are privy to the document ជាសាររបស់ Sonsen ផ្ញើមកដូចខ្ញុំប្រកាសថាលោកបានដឹងពីសារនេះទេហើយខ្ញុំអានឲ្យលោកស្ដាប់ហើយក្រោយមកខ្ញុំនឹងសួរលោកតើលោកបាននិយាយគ្រប់ឬពីរឿងរ៉ាវនេះដែរឬទេជូនចំពោះសមាជិកដូចHowever, more importantly, attention must be paid to the content. Confessions must be thorough and responsible. Scribbling or guesswork cannot be accepted. Two, for the important group, the method must be the following.ចំណុចទី2ចំពោះអ្នកដែលសំខាន់ៗត្រូវប្រើវិធីសាស្ត្រដូចទៅដល់តទៅនេះក្នុងការសួរចម្លើយទី1ត្រូវសួរឲ្យសុំឲ្យគេទៅសេឬឲ្យវាយអង្គលេខហើយបន្ទាប់មកចម្លងតាត្រូវការពេលតិចជាងនៅពេលដែលយើងវាយអង្គលេខបើមិនជាសួរមនុស្សមិនសូវសំខាន់ការរក្សាឯកសារទុកនេះឬក៏ការថតជាខ្សែអាននេះយើងត្រូវតែធ្វើដែរត្រូវពិនិត្យចម្លើយសារភាពនឹងជាបន្តបន្ទាប់ Some are scared and simply say anything. Therefore you must make extremely អ្នកខ្លះសារភាពភ្លាមភ្លាមហើយខ្លះនោះវាភ័យឆ្លើយទៅប្រដាប្រដាអញ្ចឹងត្រូវតែពិនិត្យឲ្យបានលម្អិតទៅចម្លើយសារភាពទាំងអស់នឹងភេតរភាពដល់ខ្ពង់ខ្ពស់អំពីសមមិត្តសុនសេនឆ្នាំ1977ថ្ងៃទី5ខែ10តើលោកមានបានចាំពាក្យពេចន៍ទាំងអស់នេះដែលខ្ញុំអានជូនបាញ់មិញដែរឬទេនៅពេលដែលលោករៀនសូត្រនៅសម័យនោះសម្ហាអាសាអស់ទាំងនេះគឺខ្ញុំមិនបានឃើញហើយមកក៏មិនបានអានហើយក៏មិនដឹងវាសាពីណាគឺខ្ញុំអត់បានដឹងផងdid the person instructing you សំលួរ when you were interrogating that confessionsMust be thorough and responsible. នៅពេលដែលលោកសួរចម្លើយអ្នកទោស scribbling or guesswork cannot be accepted. តើលោកមានបានទទួលការណែនាំថាត្រូវតែយកចម្លើយសារភាពឲ្យបានលម្អិតត្រូវមានភាពបត់បែនឲ្យម៉ត់ចត់មែនទេនឹងទទួលខុសត្រូវហាការណែនាំពីកម្មាភិបាលនៅជាតែដូចជាតែហោអីគាត់ណែនាំឲ្យយើងតម្អិតពីចម្លើយហើយសួរធ្វើម៉េចឲ្យម៉ត់ចត់ហើយឲ្យម៉ត់ចត់កុំឲ្យខុសឆ្គងធ្វើម៉េចកុំឲ្យខ្មាំងឆ្លោយឲ្យទៅពីទៅពីធ្វើម៉េចឲ្យឆ្លោយពិតប្រាកដណានឹងជាការណែនាំរបស់គេគឺធ្វើម៉េចហើយសួរឲ្យបានត្រឹមត្រូវហើយឲ្យច្បាស់លាស់ជាការណែនាំរបស់គេ
And what was your way of making sure that the confessions were not, scribbling or guesswork? What did you do to make sure? ដើម្បីឲ្យច្បាស់ថាចម្លើយសារភាពនឹងដែលឆ្លើយមកនឹងវាមានលក្ខណៈមិនច្បាស់លាស់ហើយលោកធ្វើយ៉ាងម៉េចទៅដើម្បីឲ្យទទួលបានចម្លើយសារភាពគ្រប់ជ្រុងជ្រោយនោះ ចម្លើយដែលឲ្យច្បាស់លាស់គ្រប់ជ្រុងជ្រោយឲ្យពិតប្រាកដគឺមានតែសួរអ្នកទោសទោះមិនពន្យល់ឲ្យណែនាំឲ្យអ្នកទោសនេះឆ្លើយឲ្យត្រឹមត្រូវហើយកុំឲ្យកុហកកុំឲ្យភូតភរហើយនិយាយធ្វើម៉េចឲ្យត្រង់ហើយឲ្យត្រឹមត្រូវកុំឲ្យចេះតែដើរនិយាយនេះជាគោលការណ៍ការសួរចម្លើយដើម្បីឲ្យពិតប្រាកដឲ្យត្រឹមត្រូវមានតែ ណែនាំនឹងសម្រុតអ្នកទោសសម្រុតខ្លះឲ្យណែនាំខ្លះទៅឲ្យអ្នកទោសនឹងសារភាពឲ្យនិយាយឲ្យត្រឹមត្រូវជាគោលការណ៍មានប៉ុណ្ណឹង I'm now moving to the matter of enemies and what Son Sen said about that but ខ្ញុំ ចូល និយាយ ពី ខ្មាំង វិញ ម្ដង លោកប្រធានថាហើយជាឥឡូវនេះដល់ពេលសំលមមនឹងសម្រាប់ហើយលោកប្រធានលោកប្រធានគិតយ៉ាងណាដែរបាទអរគុណលោកមេធាវីឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអរិយប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 3 សូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្ការសម្ភារការពន្យល់ត្បាតលាការនិងរំរោះដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំមានផ្សាក់ស្័យដល់ផ្សាក់ស្័យរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលជួបសម្រាប់នឹងអញ្ជើញគាត់រួមទាំងមេធាវីប្រឹក្សាស្